Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini saya ingin memancing lagi guys. Spotnya di pinggiran jalan aja. Nih menggunakan umpan cacing. Oke, langsung saja kita coba. Mudah-mudahan ada perolehan. Bismillahirrahmanirrahim. Tok keruput mematok jangan luput, tok dirapas mematok jangan lapas. Mudah-mudahan ada sambaran. Spotnya pinggir jalan aja guys, karena di tempat saya sekarang sedang musim hujan, jadi susah untuk nyari spot. Oke, kita andak ke sini aja. Sekarang kita coba pasang umpan cacing satunya. Jadi kali ini saya membawa 3 pancing. Kita coba lakukan ini. Jangan ada cintanya di sini saja kita. Yes. Alhamdulillah, strike. Udah tenggelam, nggak kena juga pas kita angkat ini. Nah kan, tenggelam guys. Dapat guys, ikan kepar. Alhamdulillah. Ini dia guys, strike kepar. Biarkan dia bergoyang. Bau tenggelam guys, tunggu bau tenggelam menjadi kita angkat.
ikan apa lagi? Bismillah. Kena guys. Wah, lepas guys. Wah, sayang sekali. Lepas. Enggak rezeki. Lepas dia guys. Biarkan saja. Guys, 1, 2, 3. Trek guys. Wah, lepas lagi guys. Sayang sekali. Tenggelam guys. 1, 2, 3. Alhamdulillah. Ini guys, lumayan guys, kocolan. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Sampai melengkung guys. Dapat monsternya gitu guys. Besar guys. Alhamdulillah. Lumayan. Oke guys, ini umpannya guys. Banyak. Bismillah. Semoga ada perolehan lagi. Udah dapat 4 guys. Ini guys, dikarenakan harinya mendung, jadi kita sudahi aja lah mancing hari ini lah. Dan ini hasil perolehan saya. Alhamdulillah, 1 babon guys. Besar kali itu guys. Oke, mungkin cukup sekian saja video dari saya. Terima kasih buat yang sudah nonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.